Haleluya rabakashikarabalaluya. Apai kami di serega sekali agi kami datai nyembah nuan. Datai enggau ati ti gaga ngagai rumah nuan baka ke pagi tu. Kami datai Tuhan nyerahka pengidup tubuh jiwa roh kami tu. Oh Tuhan dipenuhka enggau nuan. Siapka ati kami, siapka runding kami, siapka pengidup kami nerima utai ti diberi nuan pagi tu. Kami rindu Tuhan. Oh Tuhan ngangkatka puji kami. Kami rindu meri terima kasih kami ngagai nuan. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh haleluya datai Roh Kudus penuhka kami. Datai Roh Kudus penuhka semua tempat ba ruang tu ba ati kami. Oh haleluya. Semua utai ke dibai kami, kami angkatka ngagai Nuan, lalu Nuan deka ngangkat utai ke berat dalam pengidup kami. Oh Jesus, haleluya. Kami bebas datai ngagai hadirat Nuan. Kami bebas nyembah Nuan. Nadai utai ulih nagang, nadai ulih utai nanchang, nadai utai ulih nyekat kami ngasaika pemanas Tuhan pagi tu. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami deka beterima kasih ke pemanas Nuan lalu mulut kami enda badu madahka Nuan Tuhan Nuan ti chukup manah. Nuan Tuhan ti chukup iya mentas. Nuan Tuhan ti chukup iya nemu nama utai ke dalam pengidup kami. Tuhan nya alai pagi tu kami gaga laban kami nerima pemenang ti besai lebuh kami ngangkatka puji kami, ngangkatka sembah kami, ngangkatka terima kasih kami ngagai Nuan Tuhan. Jesus haleluya. Haleluya. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Bekerja enggau cara Nuan. Bekereja di tengah-tengah kami enggau cara Nuan pagi tu Roh Kudus. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih. Ha, kita terus ngangkat ke puji Nuan. Ngesembah ngagai Iya siku aja. Haleluya. Tuhan terima kasih kami meri semua semua puji semua mulia ngagai nuan siku aja dalam nama nuan kami sampi semua nyebut. Amen. Kitai deka pagi ba pagi tu kitai deka uh, ngelalu ke Tuhan Jesus datai lalu bertakhta berkuasa ba endur tu amen. Ngerak ke orang ba sepiak dek Tuhan madah enggau sida iya Tuhan Jesus Raja. Madah enggau orang sepiak Tuhan Jesus Raja. Come on. Madah enggau enggau orang sepiak nuan. Pelukis cakrawala merangkai jagat raya pencipta alam semesta. Sapa iya? Pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan. Dialah. Tuhan kitai besai. Kitai madah Jesus. Jesus Tuhan besai. Amen. Kami ngangkat ke nama Nuan Jesus kami nyebut Nuan Singa Judah Nuan Raja ti betata ba endur tu Nuan Allah Taala ti bekuasa. Jesus nyembah Nuan. Allah Taala ti bekuasa Raja Melikat Anak Mensia Munyi baka gelumbang Lagu ari serega Besai ari guntur Mandang kemulia Nuan Bekuasa sida. Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Temegah Zion Temegah Zion Disebut Nabi Penebus kita Nyadi mensia Nuan aja ti patut Buka gulung surat Nuan merinsa baka bedus Diatu angkat nyadi singa Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Nah temegah Sion Temegah Sion Disebut Nabi Penebus kita Nyadi mensia Nuan aja Nuan aja ti patut Buka gulung surat Nuan merinsa baka bedus Diatu angkat nyadi singa Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Buka jalan Buka jalan Buka jalan ke Tuhan Buka jalan Buka jalan ke Tuhan Buka jalan Buka jalan ke Tuhan Buka jalan Ah, Kita kita nyebut Buka jalan Buka jalan ke Tuhan Buka jalan Buka jalan ke Tuhan Buka jalan. dalam pengidup kitai bisi mayuh um mayuh stronghold, mayuh utai ti nanggu ti nanggul kitai. Tang Jesus, Singa Judah, Iya udah menang atas kayu regang. Amen. So enti kitai arap kitai sama-sama we let's let out a big roar nanda ke Tuhan Jesus bekuasa. Arap kitai ngaum begulai. Satu, dua, tiga, roar! One more time, roar! Sekali lagi, roar! Let's hear it, roar! Stop, but let's say roar! Semua utai tidak jadi putus ke dalam nama Jesus. Let's roar! Semua orang disakiti dekat digeraikan. Let's roar! Semua utai dikurang dekat ditambah. Let's roar! Tuhan Jesus berkuasa bantu. Let's Tuhan Jesus jadi Raja bang Malaysia. Tuhan Jesus siko aja ditinggikan. Let's Tuhan Jesus berkuasa. Tuhan Jesus jadi Raja. Tuhan Jesus Singa Judah. Berkuasa Singa Judah. Let the lion roar. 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 Oh. Kita ngangkat ke jari kita, kita buka hati kita ngagai Tuhan. Kita buka hati kita ngagai Tuhan Jesus. Yang hati berkuasa dalam hati kita. Yang hati berkuasa dalam menua dalam penghidup kita. Yang hati berkuasa dalam menua kita. Tuhan Jesus waktu di atas penuduk raja. We open wide the ancient gates. Kami buka pintu te berabad-abad. Lalu ke raja ti udah menang tama ngagai doto. Nuan, nuan siko aja dipatut ditinggikan. Jesus. Ooh. Semua rebak mensia Bersunggang lalu nyembah Belagu ngagai anak domba Semua ti dulu Ngau semua ti arah Deka belagu ngagai anak domba Nama nanti tinggi. Atas semua nama Atas semua pemesai Semua pemerintah Nama Tuhan Atas semua yang Melikat manjung Kudus Semua orang manjung Kudus Nuan ditinggikan Kudus Kudus damai Ti semua manusia Besugang lalu nyembah Belagu ngagai anak domba Semua ti dulu Ngau semua ti arap Deka belagu Nama Nuan Nama Nuan ti tinggi Nama Nuan ti besai Nama Atas semua nama Atas semua pemesai Semua pemerintah Nama Nuan Atas semua yang melikat manjung Kudus Semua orang manjung Kudus Nuan ditinggikan Kudus Kudus namanya Semua dengar lagu Kudus ngagai Raja Kudus Nuan meh Tuhan Ti Kudus Kudus belama Kudus Raja Kudus Nuan meh Tuhan Ti Kudus Kudus namanya Nembiak nuan lagu Kudus ngagai Raja Kudus Nuan meh Tuhan Ti Kudus Kudus namanya Nama Nuan Nama Nuan ti tinggi Nama Nuan ti besai Nama Atas semua nama Atas semua pemesai Semua pemerintah Nama Nuan Atas semua Nama Nuan ti tinggi Nama Nuan ti besai Nama Atas semua nama Semua pemesai Semua pemerintah Nama Nuan Atas semua Nama Tuhan. Kudus, kudus selamanya. Nuan meh Tuhan, Nuan meh Tuhan. Ti kudus, kudus selamanya. Nuan meh Tuhan, Nuan meh Tuhan. Ti. besai ari semua iya. Oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Amen. Kita kita ngangkat ke suara kita ngau bebas laban Tuhan rindu ninga suara kita. Oh, yeah. Oh. Yeah, yeah. Kita bebas angkat ke suara kita. Angkat ke suara kita. Kita nak terikat ngau lirik. Kita nak terikat ngau leka jaku. Oh, yeah, da, da, da. Kita angkat suara kita, the whole church. Come on, let's go. Yeah, da, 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 masuk. Hey, ay, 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 ay. Come on, come on, church. Kita bebas ngangkat suara kita. Kita nak terikat dengan leka jaku. Dan Tuhan kan dekat hati kita. Tuhan dekat ke hati kita. Tuhan dekat ke suara hati kita. Let's sing him a new song. Peda aku berdiri ba depan pintu nuan, pintu ati nuan. Aku nekung pintu ati nuan. Kati nuan deka muka pintu ati nuan ngagai aku. Aku benung nekung pintu ati nuan. Kati nuan deka mai aku tama begulai enggau nuan, makai enggau nuan. Aku bediri ba depan pintu ati nuan. Kati nuan deka mai aku tama ngagai rumah nuan? Aku ka berandau enggau nuan. Kami muka pintu ati kami ngagai nuan. Ngambika kami ulih meda nuan, Jesus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awak ku meda nuan. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awak ku meda Tuhan ka berandau enggau nuan. Kudus, kudus. Tuhan ka ngayan ke ati iya ngagai nuan. Tuhan ka ngayan ke sapa iya ngagai nuan. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awak ku meda nuan. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awak ku meda nuan. Amen. Amen. Kudus. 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 Ba nuan Tuhan. Lalu pengudus nuan nengah darah Jesus Kristus. Tiap iko tiap iko orang ti ngelempai manggai ke pengidup yang ngagai nuan lalu arap ke nuan deka dikudus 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 oleh darah nuan Tuhan lalu sidak ti dikudus ke nuan Jesus nyebut munyi tu haleluya ti nyebut telenga telenga ke kita pintu kuta terbuka pintu ti lama lalu raja ti beberita tau tama. Sapa? Sapa raja ti beberita nya? Iya nya Tuhan ti kering sereta bekuasa, Tuhan ti menang dalam perang. Telenga, telenga kita pintu kuta. Tebuka, tebuka kita pintu ti lama, lalu raja ti beberita tau tama. Sapa raja ti beberita nya? Iya ti Tuhan Pemadu Bekuasa, Iya ti Raja ti beberita. Haleluya. Jesus, terima kasih nengah darah tuchi nuan kami dikudus. Nemah nengah darah tuchi nuan kami nelengak ke pintu kami ati ti lama, pengidup ti lama lalu nyerah ke nya ngagai nuan. Lalu nuan Raja ti beberita tama ngagai pengidup kami. Nuan Raja ti beberita tama ngagai menua kami. Tama ngagai negeri kami. Tan tama ngagai menua kami. Nuan Raja ti beberita lalu betaka ba endur nya, lalu perintah Nuan datai, lalu peneka Nuan nyata nyadi ba menua ti nelengaka pengidup sida iya ngagai Nuan, Tuhan. Ba pengidup ti nelengaka pengidup sida iya ngagai Nuan, Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Lalu nya ti ngasuh kekudusan Tuhan. Pengudus Tuhan ngemenuhka pengidup ti nelenga ti muka ati sida iya, ti nelenga ti muka menua sida iya, ti muka ti nelenga ke nengeri sida iya. Laban jaku Nuan madah Tuhan, laban tiap iku orang ti ngemaruhka diri empu ensuruk lalu ngaku Nuan, Nuan ari serega. Nuan ari serega ngampun lalu nuchi meresi, lalu meri pengidup ti belimpah baru ngagai tiap iku anak Nuan, Tuhan. Naka mah pemesai pengasih Nuan. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Dalam kitai ti muka ati kitai ngagai Tuhan. Dalam kitai ti muka pintu ati kitai ngagai Iya, lalu ngasuh Raja nya tama ngagai pengidup kitai, ngagai gerija kitai, ngagai ngagai bansa kitai, ngagai menua kitai, ngagai nengeri kitai. Kitai beka maya tu, maya Iya datai ngagai kitai, maya hadirat Iya tu kitai deka ngenyukka piring bebau rengut ngagai Iya. Ngenyukka piring ti bebau rengut ngagai Iya. Piring ngagai Raja ti udah tama ngagai pengidup kitai. Piring ngagai Raja. Iya tu udah nelengaka pintu ti ba beabad-abad nya, lalu diatu iya ti lama nadai agi, lalu iya ti baru udah datai. Pengidup ti dikuduska ulih Tuhan, pengidup ti udah dikuduska Jesus Kristus. Haleluya. Amen. Amen. Thank you Jesus. Kita nyerahka ngejuaka piring pemeri kitai ngagai Iya diatu. Terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih Jesus kehadirat nuan ba tengah-tengah pengidup kami. Terima kasih Jesus nuan dah muka mata ati kami Tuhan. Ngasuh kami tepeda ke sapa nuan ba pengidup kami. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Nuan merekat piring pemeri tu belipat lipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan apai. Kami meri puji basa semina ngagai nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Mat pagi tu kita bisi uh, jamuan kudus. Lalu uh, dalam jamuan kudus tu kita ingat ke pemanah pemanah pengasih Tuhan ti pemadu besai ngagai penghidup kita. Leka jaku pagi tu ngingat ke kita ngasuh kita muka pintu ti lama pintu ti babat-abatnya nama kebuah ngambil ke Tuhan ngambil ke raja ti berkuasanya tama ngagai penghidup kita nya tama ngagai penghidup kita tu ngemai kita macanya baru bab bup Mazmur bab ke-23 Mazmur bab ti ke-23 Okey, bab 23, bab 24 ya. Bab 24. Aku baca semuanya. Dunia ngau semua utai di dalamnya endang gi Tuhan. Dunia ngau semua orang ti nguan endang enggi iya. Tuhan nuduk ke dunya di atas tasik lalu ngentak ke penuduk iya di buntut tasik dalam. Sapa? Sapa ti tau niki ngagai bukit Tuhan? Sapa ti tau tama ngagai rumah sembiang iya ti kudus? Ayat ketiganya tadi ya. Sapa ti tau tama ngagai sapa? Ngagai rumah sembiang iya ti kudus. Ayat keempat, Mazmur 24 ya. Mazmur 24. Ayat keempat. Orang ti manah jari tuchi ati. Ti enda nyembah engkeramba utai ngapa. Perati jaku nya. Iya ti enda nyembah engkeramba utai ngapa. Ayat 5. Tuhan deka merekat ke iya. Allah Taala ti pengelepas iya deka ngaku iya orang lurus. Nya mah gaya orang ti datai ngadap Allah Taala. Orang ti datai ngadap Allah Taala Jacob. Telenga kita pintu kuta, tebuka kita pintu ti lama. Lalu raja ti beberita tau tama. Ayat ke-8. Sapa? Sapa raja ti beberita? Sapa raja ti beberita nya? Tuhan ti kering sereta bekuasa. Tuhan ti menang dalam perang. Telenga kita pintu kuta tebuka kita pintu ti lama. Sapa raja ti beberita nya? Aku maca nya baru. Telenga kita pintu kuta, tebuka kita pintu ti lama lalu raja ti Beberita tau tama. Sapa raja ti beberita nya? Iya ti Tuhan Pemadu Bekuasa, iya ti Raja ti beberita nya. Dalam jamuan kudus Tuhan ngingatka kitai. Ngingatka kitai sapa Tuhan kitai nya. Lalu nama pengawa ti diasuh Iya kereja kitai? Pengawa ti diasuh Tuhan kereja kitai ngasuh kitai muka pintu kitai. Muka pintu ati kitai ngagai Iya. Pintu ati nama reti leka jaku babat-abat? Reti nya pintu ti lama. Pintu ti lama. Pintu ti ulih nama pintu nya, pintu ulih nutup, pintu ulih muka. Nama teka kitai muka pintu ati kitai atauka nutup pintu ati kitai? Lebuh kitai muka pintu ati kitai, lebuh kitai muka nama-nama utai ke dikumbai pengidup lama, abad, abad, ya, nya pengidup lama. Lebuh kitai muka iya ngagai Allah Taala, Allah Taala ti tuchi, Raja ti bekuasa, Iya deka tama ngagai pengidup kitai nya. Iya deka tama ngagai menua kitai nya. Iya deka tama ngagai enti kitai muka gerija kitai ngagai Iya, Iya tama ngagai gerija kitai. Enti kitai muka pengidup pengidup uh, menua kitai, Iya deka tama ngagai menua kitai. Kitai muka nengeri kitai, Iya tama ngagai nengeri kitai. Kitai muka ngagai dunya Malaysia kitai iya tu iya tama ngagai dunya Malaysia kitai. Kitai ti arap ke iya lalu mending ninga leka jaku iya. Leka jaku iya ngingatka kitai. Lalu lebuh kitai ngereja ke leka jaku iya nya. Dia kitai ngasuh iya datai. Anang tekenyit enti aku nyebut utai munyi tu. Ka iya kita macha leka jaku iya, leka jaku Tuhan. Ka iya kita muka leka macha leka jaku Tuhan. Tang ti kita enda datai ngagai iya, enda muka derempu ngagai iya, iya mega enda tama. Leka jaku iya tu meri kitai dikumbai jaku pengamat. Lebuh kitai muka derempu ngagai jaku pengamat, lalu muka ati muka pengidup kitai lalu deka ingin besulu lalu bekaul enggau iya, nya baru iya tama ngagai pengidup kitai. Mayuh orang di luar din semina macha leka jaku iya aja tang enda muka ati sida iya. Nya ti ngasuh sida iya enda besulu enda begulai enggau Allah Taala. Anang tekenyit. Enti kitai semina macha jaku iya aja, lalu enda muka pintu ati kitai, lalu enda ta iya enda tama ngagai ati kitai, lalu kitai enda besulu enggau iya, enda enda reti jaku nya nadai kaul enggau iya, kitai baka orang di luar dedin. Tuhan enda ngelala kitai. Pagi tu Tuhan ngingatka kitai Tuhan ti kudus. Jaku iya dikumbai jaku pengamat. Jaku iya dikumbai jaku pemendar. His word is truth. Lalu lebuh kitai muka ati kitai ngagai jaku iya nya. Jaku iya nya ti muka jalai ngagai kitai, ti ngerandang jalai ngagai kitai, ngemai kitai ngagai Raja ti kudus. Ngemai kitai ngagai Raja ti kudus. Lalu lebuh kitai datai ngagai Raja ti kudus muka pintu ati kitai, nya baru kitai experience ngasai The reality of God. Ngasai ke pemanah Allah Taala, pengamat Allah Taala ba pengidup kitai. Allah Taala ti idup deka berandau enggau anak iya ti idup. Dalam jamuan pagi tu, kudus. Jaku Tuhan madah lebuh kitai ngambi jamuan kudus. Tu iya nya ruti ti ngelambangka tubuh iya. Tubuh iya ti nyadika piring kitai, nyadika genselan kitai. Lalu lebuh kitai udah nya kitai ngambi ai anggur, ai anggur tu ngelambangka darah iya, tuchi iya, ti nuchi meresi pengidup kitai lalu kena nanggam semekat baru iya nya pengasih Allah Taala. Lalu lebuh kitai ngambi iya jaku Tuhan madah lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu kitai ngambi jamuan kitai iya nya ngambi tubuh Kristus. Kristus dalam kitai. Kristus enggau kitai. Lebuh kitai ngambi ai anggur ngelambangka darah iya, darah iya nya ti nyadika nanggam sempekat baru pengasih Allah Taala. Tuhan terima kasih ke pemanah pemanah nuan ngagai kami. Pemanah nuan ti nadai leka jaku ti ulih nerang, ti ulih nelah ya Tuhan. Pengampemanah pengasih nuan cukup balat besai ngagai kami. Nuan ngenjuak ke pengidup diri empu. Nuan ngenjuak ke pengidup diri empu. Merambun ke pengidup diri empu. Nyadi ke piring kena ngudus, kena muai semua dosa kami. Semua pengidup ti lama, semua pengidup ti beabat-abat nya Tuhan, udah dibuai abis, udah dibuai lengis. Lalu diatu, diatu, ketegal pengasih Nuan, kami bisi pengidup, pengidup ti meruan begulai enggau Jesus. Dalam jamuan kudus tu Tuhan, Kami nyebut, Nuan Tuhan ti mati, angkat idup baru, lalu deka datai kedua kali begulai enggau kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami besampi. Amen. Aram kitai ngambi jamuan kudus begulai. Awak aku rindu lalu nyembah Nuan Tuhan Buka ati aku Awak aku lilih ngagai Nuan Oh Tuhan Buka ati aku Awak aku nemu Pengerindu lalu rindu ke Nuan Enggau pengabis ati aku ti terbuka. Buka ati aku Awak aku rindu lalu nyembah Nuan Tuhan Buka ati aku Awak aku lilih ngagai Nuan, oh Tuhan. Buka ati aku, awak aku nemu pengerindu lalu rindu ka Nuan. Enggau pengabis ati aku ti terbuka. Amen. Jesus, enggau pengabis ati kami, kami terbuka ngagai Nuan. Lalu ngagai Nuan siku aja Tuhan. Laban semina Nuan mah Raja kami, laban semina Nuan mah Allah Taala kami, semina Nuan siku aja ti nyadika Juruselamat kami. Ngagai Nuan kami muka ati kami. Kami muka pengidup kami lalu nyerahka pengidup kami enggau pengabis iya. Jesus, Nuan mah semua iya ba kami. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus ke udah besampi. Amen. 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 Bala anak bisi bisi kah? Okay. So ngangau ke bala anak kita eh. Ngagai okay. Okay, bala anak ngagai ngagai uh, Children Church. Okay, kita pergi bala anak. Wow. Come, kita pergi. Come here. Amen. Wow, rindu meda semua bala anak ya. Come, near. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap iku bala anak kami ti ba mua ditu Tuhan. Lalu lebuh sida iya belajar ke leka jaku nuan, belajar muji nyembah nuan, sampi kami awak ke hadirat nuan ngemenuh ke ati tiap-tiap iku sida iya Tuhan. Ati sida iya tebuka ngagai Raja ari atas segala raja, Tuhan ari atas segala tuhan, iya nya Jesus Kristus. Lalu tiap iku sida iya ngasaika pemanah Tuhan, iring Tuhan, urapan Tuhan. Bepun ari mit diatu nuan ngiring sida iya, nuan nuan mubuhka kuasa Roh Kudus Nuan ngagai pengidup sida iya, lalu pengidup sida iya amat-amat ngasaika pengidup ti baru, pengidup ti penuh enggau pemenang, pengidup begulai enggau Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Aku mega nyerahka chigu sida iya, beri penemu dalam ngagai tiap chigu sida Tuhan, lalu awakka tiap leka jaku ti diberi iya nya leka jaku ti ti datai ari Nuan, Urapan ti datai ari Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut. Amen. Amen. Haleluya. Padang ngurus piak Tuhan kitai badas. Ya, Tuhan kitai pemadu-madu e badas enggau kitai lalu awak ke pengasih iya terus diasai ke oleh tiap iku kitai. Amin. Amen. So uh, Ok, so pagi tu bisi kurang mimit bala kitai sebuat nyangka ngagai orang ti ngini gelenda udah baru nadai sehari tu tadi sehari tu sida iya ngubul. Ok, lalu nyangka ngari ke sida sebilik meri terima kasih ngagai semua bala kitai mega. Ok, lalu iya ti bisi bisi mega ngelawa lalu pulai tengah malam demalam. Ok, so pagi tu kitai deka meda leka jaku Tuhan. Padah ngurus piak udah besedia nuan. Ha, okay, tantai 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 uh, Bible kitai. Okay, tantai Bible kitai. Nemu jaku tantai? Okay, pegai. Okay. okay, pegai. Pegai Bible. Okay. Sebut, tok leka jaku Tuhan. Nama utai ke sebutnya? Nya iya nya pengamat jaku iya, lalu semua janji nya, semua semaya nya deka diberekat ngagai pengidup aku dalam nama Jesus. Amen. Wow. Amen. Leka jaku Tuhan nyadi ke pemakai kitai, pengidup rohani kitai. Pagi tu, tema ke debai ku ngagai pagi tu iya nya musim ti baru meri pangka ti besai. Lalu ba musim ti baru kitai deka nyediaka jalai ngagai penatai Jesus Kristus. Padah ngurus piak, nyediaka jalai ngagai sapa? Ngagai penatai Jesus Kristus. Pagi tu tadi Tuhan ngingatka kitai muka buka ati kitai ti beabat-abat. Nama kebuah? Laban kitai ngelalu, kitai ngasuh Raja kitai datai ngagai pengidup kitai nya. Amin. Amin. Lalu pagi tu aku ngemai kitai muka ngagai pelandai Solomon. Ba pelandai Solomon tu, sebut jaku pelandai Solomon. Bab ti kedua, baris ke baris ke 11, okey, pelandai Solomon, ah Solomon kan. Okey. Okey, uh, bab ti kedua, baris ke berapa tadi? Baris ke 11. Diatu aku mai semua bala kita belak macha tu begulai ya. Okey, satu, dua, tiga. Musim chelap udah lalu. Musim ujan udah ngetu. Menua nyau manah ngerindu ke mata, pandang cahaya bunga ngerembai. Tu maya kitai melandai nebah teratak dabung dabung rasa. Nyerumba pelandai burung puna. Nemu jaku nyerumba? Okey. Nyerumba pelandai burung puna didinga sebelah temuda bekumbai ke ambai. Nemu jaku bekumbai? Bekangau. Okey, bekangau. Now, Nama utai ke dibacha kitai lebuh kitai macha tu? Lebuh kitai belemati ke leka jaku tu. Tu iya nya musim. Sebut leka jaku musim. Okey. Musim chelap nyau abis. Ujan udah badu. Nama reti jaku nya? Musim chelap, musim ujan, musim tengkujuh bejaku ke pasal penusah. Iya bejaku ke pasal pemedis. Padah ngurus pia, penusah udah lenyau. Pemedis udah abis. Okay. So tu tu iya nya musim ti baru. Nama utai dipeda kitai ba baris kedua. Di menua pesisir bungai nyau ngerembai. Tu mah maya belagu. Nama reti leka jaku di menua pesisir Bungai nyau ngerembai. Bungai bejaku pasal nama. Pemadas menua nya baru. Utai ti enda tumbuh diatu tumbuh baru. Aku nyimpul leka jaku tu. Tu enda nyalah-nyalah baka orang ke bumai. Tu mah maya udah ngetau utai ti besai nya deka nyadi. Amen. Musim ti baru udah nyadi. Lalu nama agi ti didinga kitai dia? Kitai ninga bunyi. Nama bunyi? Bunyi belagu. Bunyi burung. Ya, burung nama tadi? Burung puna ku iya dia. Okey, bunyi burung bebunyi. Nama utai ke didinga kitai? Now, bejaku pasal bunyi utai, Ba tu, aku deka nanya kitai utai munyi tu. Nama utai ke didinga kitai ba musim tu? Kitai ninga musim musim tu iya nya musim ngetau, maya ngetau. Tauka maya tikah kini, gawai tikah. Tauka bunyi orang menang, bunyi orang beperang. Tauka suara ti didinga ulih Moses seduai Joshua lebuh pulai ari Bukit Sinai ngambi sepuluh pesan Allah Taala. Ba ba Pemansut 32. Buka ngagai Pemansut 32 ayat 17 ngagai 18. Okey, nama utai ke didinga ulih dua iku tu? Ingat, Tuhan benung meri nama. Benung meri nama? Sepuluh pesan. Lebuh seduai iya nurun ke baruh, seduai iya ninga mayuh macham utai didinga seduai iya. Leka jaku Tuhan nyebut, lebuh Joshua ninga orang mayuh manjung, iya lalu nyebut ngagai Moses, Aku ninga munyi orang ke beperang dalam kem. Ku Moses, Nya ukai munyi panjung orang ke menang tauka orang ke alah. Nya munyi orang ke belagu. Tang lagu nya ngagai sapa? Tang bunyi lagu nya sembah nya ngagai sapa? Nama pengawa? Sida iya ba baruh din. Sida iya ngambi mas orang ke indu lalu ngaga patung chapi, anak chapi. Lalu nya nyadika petara sida iya. Nya kebuah sida iya enggau panjung-panjung belagu nyembah nya. Lebuh Joshua enggau Moses nurun, nama utai ke didinga seduai iya? Ko Moses madah nya ukai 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 suara orang menang beperang, nya mega ukai suara orang ti alah. Tang nya bunyi suara orang ti belagu nyembah Petara. Ti ukai Allah Taala. Ti ukai Allah Taala. Jaku tanya aku ngagai kitai. Ba musim baru tu, leka jaku tema tadi, sedia ke jalai ngagai Tuhan Jesus. Nama ti benung didinga kitai diatu? Ba bansa kitai, ba menua kitai, Ba negeri kitai, colleague kitai, schoolmate kitai, nama utai ke didinga ulih nuan? Ada ke nuan ninga suara sida iya alah? Ada ke nuan ninga suara sida iya nya mengka lalu enggau panjung-panjung kenu nyembah Petara? Iya ke benung udah digaga sida iya nya, adaka Petara nya meri pengidup ngagai sida iya? Nama utai ke didinga kitai diatu? Ba bansa kitai. Pengarap ti lama deka diangkat ke baru disungkak ke baru. Macham-macham baju mirah dikena. Nama utai ke didinga kitai? What do you hear? Nama utai didinga kitai? Utai ke didinga Moses enggau Joshua ninga lagu tang lagu nya iya nya nyembah Baal, nyembah patung. Patung nama anak chapi. Utai ke debai aku ngagai kitai pagi tu. Awak ke kitai ti ngelala Tuhan lansik ninga. Lansik ninga. Munyi ke leka jaku tersebut pagi tu tadi. Jaku iya. Jaku iya tu enti nya tinggal jaku iya, jaku iya enda ulih nyelamatka nuan. Anang tekenyit ati. Mayuh orang di luar din macha leka jaku iya tanda muka ati sida iya. Mayuh orang di luar din macha jaku iya tang enda muka ati, enda arapka iya. Jaku ditu iya nya jaku iya nya nyadika madahka kitai jalai ngagai iya ti meri jaku nya. Amin. Ngagai iya ti ngeluaka jaku nya. Lalu lebuh kitai muka ati kitai ngagai iya, iya deka tama ngagai kitai. Menyadi dalam Tuhan. Nama kereja ti patut dikereja kitai ngasuh Tuhan nya datai ngemai kereja jih datai ngagai kitai. Utai ke patut dikereja kitai iya nya baka utai ke dikereja ulih John Pemaptisa. Ba Matthew tiga ayat ke tiga. Amen. Nadai nota ka dong. Okay. Ba Matthew tiga ayat ke tiga. Ya. Leka jaku munyi tu, John nya mah orang. Ke dikenang Nabi Isaiah lebuh iya nyebut, Siku orang ngangau ba menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan, gaga, gaga jalai iya lurus. Nama utai ke dasuh Tuhan kereja kitai? Ya. Sediaka jalai, padah ngurus piak, sediaka jalai. Gaga jalai iya lurus. Bekeni ke kitai nyedia ke jalai ngagai Tuhan? Bekeni ke kitai ngaga jalai ke Tuhan? Aku nanya baru, bekeni ke kitai ngaga, bekeni kitai nyedia jalai ke Tuhan? Chara kitai ngaga, nyedia iya nya nengah pengidup kitai empu. Amin. Kitai nemu batu ti bisi da dia. Pengidup ti lama ti bisi da dia. Kitai empu nemu. Diri ke jari sapa enda nemu pengelemi diri empu? Pelaba aku indah laki enggau bini kadang-kadang pen enda nemu pengelemi pangan diri kan. Iya ke ti ketara andal bisi mega ditemu. Iya ti enda ketara andal haha. Tang leka jaku ditu nyebut iya nya awakka kitai muka pintu ati kitai. Let us open the door of our heart, prepare the way for our king to come in. Nyediaka jalai raja kitai datai. Amen. Nama reti jaku nya? Reti leka jaku nya, aku pengidup kitai ngagai Iya. Bisi orang ninga aku? Nama nama utai sebut aku tadi? Aku pengidup pengelemi kitai. Confess your weakness unto him. That is how we prepare a way for the King of King to come in. Nya meh chara kitai nyediaka Raja ari atas segala raja datai ngagai kitai. Ngagai menua kitai lah, ngagai bansa bekeni ke kitai muka jalai. Leka jaku iya madah selalu dibacha kitai ba tu dua Kronik dua bansa Israel ya. Iya nya kitai ngemaruhka diri empu ngaku penyalah Tuhan ari serega deka Ngampun kitai lalu ngasuh menua nya kaya baru, diberekat baru. Amin. Amin. Nama kebuah iya? Nama timbal kaya? Miskin kan? Nama utai ti ngasuh iya miskin? Miskin ukai semina duit ringgit. Miskin dalam pengidup iya ti enda ngelala Tuhan. Laban pengelemi iya. Laban lebuh kitai muka pintu kitai ngagai kuasa pemetang, ha, kuasa pemetang nya iya apai pembunuh, iya apai penjuri, iya apai perumpak. Nya pengawa iya pakal enchuri, pakal munuh, pakal ngerumpak. Ba saat orang muka pintu ngagai iya, iya deka tama ngagai nya. Nama pengawa iya? Ngenataika pengerusak. Tang lebuh kitai muka pintu ati kitai ngagai Iya, nyediaka jalai. Padang orang sepiak, sediaka jalai. Ingat lagi, sediaka jalai. Amin. Sediaka jalai ngagai Tuhan. Tuhan ngasuh kitai nyedia. Reti leka jaku nya, Tuhan ngasuh kitai nyedia, reti nya ba pihak kitai empu, ya, we must take action. Ba kitai empu, kitai mesti betindak. Kitai mesti ngereja. Nemu tu ku aku? Ya, nang amat Tuhan nemu semua utai. Iya nemu semua utai. Tang ti nuan enda ngenatai ke dempu ngagai iya, tang ti nuan enda muka pintu ngagai iya, nuan tinggal nuan. Nuan deka bedepan enggau pengelemi nuan. Pengelemi ari belakang pengelemi nuan nya, iya nya Sitan. Nuan nyadi nama lagi? Mangsa iya. Nuan ti nyadika mangsa iya. Nyadi nama nama jaku mangsa? Nuan nya meda pakai ada. Okay. Ya. Lebuh nuan dipakai, nuan pedis. Orang ti ngelingi nuan pedis. Seorang ti rindu ke nuan pedis. Semua kitai pedis. Tang jaku Tuhan madah, sedia ke jalai, sedia ke jalai. Padang urang sepiak, sedia ke jalai. Poin nombor tiga, baka ni ke, ke cara kitai nyedia ke jalai. Ha ha. Okey, baka ni ke kitai nyedia ke jalai dah. Ba Isaiah 40 ayat ketiga ngagai lima. Okey, leka jaku dia madah, ko munyi nyawa ngangau. Sedia ke jalai di menua puang ke Tuhan, gaga jalai ba menua puang ke Allah Taala kitai. Tambun semua lebak, tumpul ke semua munggu enggau bukit, rata ke semua menua ti belengang lengguk, belenggak lengguk. Okey. Nya baru mulia Tuhan deka dipandangka lalu semua mensia deka meda mulia Iya. Atau kemulia nya laban Tuhan udah bejaku. Nama utai dipeda kitai ditu? Nombor satu, how do we prepare a way for the Lord? Isaiah 40 verse 3 to 5. How do we prepare the way? Leka jaku dia madah, nombor satu, bekangau. Padang udah sepiak, bekangau. Nama reti jaku bekangau? Betesau, bepadah, madah ke pangan diri. Laban enti orang nya depadah enda enda depadah bekeni sida iya nemu. Amat enda? Enti orang enda diajal bekeni ke orang nya enda nemu. Bekeni ke orang nya nemu. Munyi ko uh, orang Ethiopia iya ke dilawak oleh oleh Paul. Okay? Atau Peter kan? Lawak Peter. Ya. Iya madah, iya macha Isaiah, bekeni ke aku nemu enti orang nadai madah ngagai aku. Ya, bekeni, bekeni. Ya, bekeni ke eh, ke uh, aku nemu enti orang nadai madah ngagai aku. Orang dia tisi aku nya nyebut Philip ko sida ya. Okey. Okey. So buka ngagai nya. Ya nya leka jaku nya tak datai tadi. So leka jaku tu iya nya tu. Kitai mesti bepadah pangan diri. Padah ngurus piak. Kitai mesti bepadah. Kitai mesti madah, reti nya madah, ngajal, nerang. Ya, ke pangan diri. Nya poin nombor satu, nya cara kitai muka. Ya, how do we prepare our way? We need to share the word with them. Tell them about the truth. Ya, nombor dua, nama utai dipeda kita dia. Sedia ke jalai di menua puang, gaga jalai di menua puang. Udah disebut ku tadi. Okey, bab ke, bab ketiga, baris ketiga, baris keempat dia buat timbun semua lebak. Nama arti jaku timbun semua lebak? Nama utai ke kumbai lebak? Ha? Enti ida pulai ngagai pengidup kitai, nama utai ke kumbai ke lebak? Pengelemi kitai. Amin. Timbun enggau pengamat leka jaku Tuhan. Awakka nadai belenggang lengguk pejalai nya. Peda perang rupiah nadai belenggang lengguk. Okey. Timbuk enggau nama? Timbuk enggau nama kena kitai nimbuk iya? Enggau leka jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan nya ngeluruska iya. Nama utai ti kurang nadai kurang ba leka jaku Tuhan. Amen. Kecuali pending nuan nya nyu bengal. Ha ha, sorry terus terang ha. Okey. Kecuali pending kitai nya nyau tulik. Dipempal ulih kuasa pemetang laban nya nang pengawa iya. Nama pengawa iya ba dua Korin empat empat? Pengawa iya mampul runding orang. Nya Petara ba dunya tu mampul runding. Ha? Sebutlah ke jaku mampul. Nama reti jaku mampul? Nutup. Ya, nutup, mampul, siti dah jaku dah. Mempal. Bisi jaku mempal? Ha? Nejal, okey. Nejal, mempal. Mayuh jaku kita Iban dia. Okey. So nya nang pengawa kuasa pemetang. Tang kitai ti ngelala Allah Taala, kitai ka ngasuh iya mempal, kitai deka ngasuh iya nutup, kitai deka ngasuh iya ngasuh kitai enda tepeda ke pengamat. No. Jaku Tuhan madah enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Amin. Bisi orang dinga aku? Tang enti kita enda nemu pengamat, aha, kuasa pementam ke mempal belama, mampul iya belama, nekul iya belama. So nya alai leka jaku Tuhan ditu madah, timbun semua lebak. Tumpul ke semua munggu enggau bukit. Munggu enggau bukit bejaku pasal nama? Tumpul ke bukit nya ku iya madah. Enti kitai bisi pengarap mesai igi leka ensabi, bukit nya ulih ditikau ngagai Tasik Cina Selatan ku nuka bisi kah? Okay, so nama reti jaku bukit dia dah? Penanggul. Ya, penanggul. Nadai siku orang nadai penanggul ba dunya tu, kitai ditu. Amin. Semua kitai bela bisi penanggul magang. Tang puji ke nama Tuhan. Sebut ke jaku puji ke nama Tuhan. Laban kitai bisi Jesus ti dikandalka kitai. Laban kitai bisi Jesus ti setanah enggau kitai. Laban kitai bisi Jesus ti udah ngalahka semua utai. Nya alai, nya alai kitai mesti, mesti nama? Besandal, bepegai, berindik ba Jesus Kristus siku aja. Amen. Mayuh agi leka jaku Tuhan ditemu nuan, puji Tuhan laban nya nya ngemai nuan ngagai pemendal, ngemai nuan ngagai Jesus. Amen. Amen. Yes. Ya. Ya, munyi ku aku tadi, nadai siku orang nadai pengelemi. Enti orang nya nyebut nadai pengelemi nya bula iya nya. Ya. Okay, pelaba ku orang nadai pengelemi nyin udah begulai enggau Tuhan datas din nya. Nama utai disebut datas din? Serega. Nah ya, asal iya mensia ba dunya tu kadang-kadang utai ke dipeda iya menyimpang mimit, utai ke didinga iya mega bisi nyimpang mimit, utai ke pansut ari mulut mega kadang mm okay. Tang ba saat kitai ninga jaku iya, ninga leka jaku dia ati kitai nyau sedal, nyau nemu lalu ngaku nya ngagai Tuhan. Iya tau dikarap nuchi meresi pengidup kitai. Amen. Padang ngurus biak Tuhan tau dikarap. Ya, ya tau dikarap ke kitai. Nama agi reta leka jaku dia eh, B uh, uh, 4B. Rata ke semua menua ti belengang lengguk. Ah. Enti kita nengah jalai ti belengang lengguk, nyamai ngemai jalai nya. Ni ni dini jalai belengang lengguk? Ngagai Coastal Road bisi. Ya. Bekenya ah. Okey, belenga lengguk. Okey, jaku Tuhan madah ditu, anang ngasuh jalai ti ditengah kitai nya belengang lengguk. Nemu jaku lengang lengguk kan? Okey, anang ngasuh belenga lengguk. Ya. Tang awak ke jalai ti dituchi eh, ti ditengah kitai nya iya nya rata. Let the road become even. How to make the road become even? Okay? With the truth, with the word of God. When you know the truth, when you know the word of God, then your life will never become yo-yo. You know what is yo-yo life? Up and down, up and down. Ya, ke atas ke baruh. Nya baka main belenggu-lenggu nya tadi ke atas ke baruh, ke atas ke baruh. But the moment when you know the truth, not only the truth set you free, but your life was selling well with him. Amen. Haleluya. Nama agi ayat kelima, ayat kelima, nya baru mulia Tuhan deka dipandangka. Wow. Nama reti jaku nya baru? Aku nanya semua, nama reti empa jaku nya baru? Aku nanya au nurun ke baruh. Nya ya bejo-jo bala kan. nama na, na, nama reti nya baru. Therefore, what's the meaning of the word therefore? Ah, nya baru. Reti leka jaku nya utai mesti dikereja kitai dulu. Betul? Betul? Okey, jalai ti enda ti belengu-lengguk tarik mesti di rata. Jalai ti bebukit tarik mesti ditumpul. Jalai ti belebak tarik mesti ditambun baru. Ditambun. Udah semua utai nya dikereja, ingat Tuhan tau dikarap, nya baru Mulia iya datai ngagai kitai. Amin. Nya baru. Mulia iya datai. Ya, mulia iya datai. Tang sebedau nya, bukit mesti nama? Ditumpul. Lebak mesti nama? Ditambun. Jalai belenga-lengguk mesti nama? Mesti rata. Nya baru mulia iya datai ngagai kitai. So, leka jaku ditu. Nya baru Iya, lalu semua mensia deka meda mulia Iya laban Tuhan udah bejaku. Now, nama ba garis kepenudi? Nya baru semua mensia you become the witness to the people out there. Nya reti iya. Nya baru orang meda, meda pengidup nuan berubah. Nya baru orang bukai meda pengidup nuan enda sebaka ari iya ti belengguk-lengguk, enda sebaka ari ke bebukit, enda sebaka ari ke belebak nya. Tang pengidup nuan orang meda apo neh, ka aku baka sanu nya deh. Peda kita sanu nya. Neh ya. So what is that? Nama reti jaku nya? Pengidup iya nyadi kesaksian ngagai orang. Orang nya meda mulia kenyataan pengidup ti baru ba pengidup iya. Amen. Tang kata kunchi tadi, ingat bukit mesti di lebak mesti di jalai belengguk mesti di rata. Nya baru M. Nama M? Mulia iya datai. Ukai semina nuan aja ngasai, tang orang bukai mega meda nuan berubah. Amen. Amen. Not not only you that feel it, but other people that saw your life, you become a testimony to them. They say, wow, look at so and so. Ya. Tu nuan nyadi ke kesaksian. Ke, ke poin B. Okey, poin B leka jaku dia nama pengawa ti patut dikereja kitai kena ngelalu ngasuh raja kitai nya datai. Kitai mesti ngemaruh ke diri empu. Padah ngurus pia ngemaruh ke diri empu. Ya. Ba dua bansa Israel ke sebut kitai tadi ya bisi nyebut nya bab ketujuh ayat ke 14 enggau 15 leka jaku dia madah enti nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku lalu ngelengkaka jalai sida ke jai nya baru aku deka ninga ari serega lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida baru. Wow. Sereta nama tadi? Ngerai ke menua sida iya baru. Amin. Sereta nama? Padah ngurus biak orang ke berimbai enggau nuan. Ngerai ke nuan baru. Amin. Ya, ingal agi padah ngurus biak nya. Ngerai ke nuan baru. Amin. Jeri ke jari sapa ka digerai oleh Tuhan. Amen. Diri ke jari sapa ngai degerai. Semua ka degerai kan? Ya, semua kita ka degerai oleh Tuhan. Tang leka jaku ditu ngemaruh mesti ngemaruh ke diri. Nama timbal ngemaruh? Tinggi. Tinggi ati. Enggai ninga, enggai mending. Iya enda melebih ari aku. Ha ha. Ha? Nya susah. Okey. Ya. Setu leka jaku Tuhan madah lebuh kita ngemaruhka diri. Reti jaku ngemaruh, ngensurukka diri. Lalu besampi ngagai iya. Sampi ngagai sapa? Ngagai Allah Taala. Lalu ngelengkaka pengidup kitai ti lama. Iya deka ninga kitai ari serega. Padah ngurus piak Tuhan ninga kitai ari serega. Ya. Leka jaku ditu ukai ninga aja. Ninga lalu ngemetulka pengidup kitai, lalu ngubah pengidup kitai. Amin. Amen. Dini nu kitai meda bacha ke baruh agi. Okay. Nya baru aku deka ninga ari serega lalu ngampun dosa iya sereta ngeraika menua nya baru. Perati leka jaku dua iti nya. Ngampun dosa iya lalu ngeraika menua nya baru. Kedua iya, ukai ngena leka jaku ngerai nya, ngasuh menua nya kaya baru. Reti nya ngasuh pengidup sida iya manah baru. Ngasuh pengidup sida iya diberekat baru. Ngasuh pengidup sida iya ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang baru. Amen. Nyadi nama tadi? Pemenang baru. Wow. Diri ke jadi sapa ka menang? Ya. Diri ke jadi sapa enggai menang? Okey, semua kita ka menang dalam Tuhan. Amin. Kita ka nama tadi? Kita ka menang dalam Tuhan. Wow. Ukai semina nya aja ayat ke-15. Patri perati ke ayat 15. Ba dua bansa Israel. Mata aku deka tebuka. Lalu pending aku deka mending ke sampi ti diberi ba endur tu. Wow! Mata Tuhan deka tebuka meda kitai. Amen. Nama reti jaku nya tebuka? Reti nya iya ngemata ke kitai belama. Ingat Tuhan enda tinduk enda ngantuk. Ba iya nuan maya nuan tinduk, Tuhan enda tinduk mega ngemata ke nuan. Amat enda? Ba iya nuan benung bekereja, Tuhan mega enda tinduk. Iya ngemata ke nuan. Mata iya tetumpu, mata iya merening ngagai nuan belama. His eyes always focus on you. Look after you. But the key word there, we need to humble ourselves. Ya, kita mesti ngemaruh ke diri empu ngagai iya. Okay, kita mesti ngemaruh ke diri empu ngagai iya. Wow, nya ngasuh mata iya terbuka ngagai kitai. Pendiang iya mega deka mending. Tiap sampi kitai Tuhan deka ninga. Padang urus pia, sampi aku Tuhan deka ninga. Amin. Sampi kitai Tuhan deka mending. Tuhan deka ninga ke iya. Wow. Poin ke si. Okay. Nama utai ke patut dikereja kitai dah. Kitai ka ngasuh iya datai tama ngagai pengidup kitai. Okay. B tadi nyebut leka jaku dia kitai mesti ngemaruh ke diri. C ditu kitai mesti bersedia. Padah ngurus dia sepiak nya bersedia. Ya. Ingat lagi bersedia. Okey. Bacha ba Joshua tiga ayat kelima. Joshua tiga ayat lima. Okey, leka jaku dia ba bup Joshua udah temu? Okey, aram kitai macha begulai. Joshua berapa? Tiga ayat lima. Okey, satu, dua, tiga. Joshua lalu madah ngagai orang mayuh, Tuchi diri empu, laban pegila Tuhan deka ngereja kereja ajih ba bala kita. So nama leka jaku ditu madah? Tuchi diri empu. Nama bekeni ke kitai nuchi diri empu? Ngena shampoo ka? Ha? Berapa iko mandi pagi tu tadi? Okey. No, mandi ditu nuchi diri empu ditu ukai nuchi ngena sabun, ngena shampoo, ngena lotion ukai nya iya. Leka jaku ditu, tuchi diri empu. Ya, reti jaku nya, Tuhan bejaku ke pasal ngasuh kitai nuchi ati kitai. Ampun iya ngagai Tuhan, awakka ati ti bebatu nya nadai agi, awakka ati ti bebulu nya nadai agi, awakka ati ti beduri nya nadai agi. Nama agi ati? Ati ti bingkuk nadai agi. Ati nama? Ati ti mangah nadai agi. Ati nama agi? Ha? Mayuh ati. Ati nama? Ati ti bingkuk, ati ti pedis, ati ti mangah, ati ti nyumpah, ati ti ha, mayuh macam ati dia. Ya. Awak ke nya nadai agi. Amin. Padang sepiak nadai agi. Ya, tuchi. Nama kebuah laban pegila Tuhan deka ngereja kereja ajih ba bala kitai. Wow. Perati leka jaku tu. Maya tu iya nya sida Moses uh, sida Joshua. Joshua deka nyediaka diri empu ngelayang sungai Yordan. Ka beperang enggau enggau sapa? Sida ti ngelingi ngelingi tujuh kali endur nya nama-nama menua endur nya? Jeriko perang ti ke berapa? Ya, keterubah bah. Nah ya. Perang ti keterubah. Tang Tuhan madah sebedau sida ya Tuhan ngereja pengawa ti besai. Tuchi ati. Nama utai dipelajar kita dia dah. Sebedau Tuhan ulih ngereja nuan pengawa ti besai ba pengidup nuan, tuchi ati nuan. Tuchi ati nuan. Tu kena ku nyimpul iya. Okey, minggu bukai nyambung iya. Lebuh maya kami bisi um, gathering ba Canada suba. Maya nya kami ngemai pemeri ngagai David. Digaga ari jat jati kayu jati. Okey, ngaga baka gamal kuda, kuda. Okey, gaga kuda. Kuda chukup badas gaga ari jati. Lalu udah nya bai ngagai kin ba airport chukup manah, ba airport Canada din udah manah. Tang lebuh kami mai nya ngagai hotel. Enda mukai-mukai kuda nya patah empat. Empat. Ya, tubuh iya. Kaki mega. Lalu kami telefon ngagai David, iya madah, Enggai nyadi kami meri pemeri tu, enu udah patah tu dah. Anang guai dulu ku iya, nganti aku besampi. Udah nya, enda lama udah nya call kami iya. Dinga manah-manah kesaksian tu au. Call kami, baik baik ngagai aku kitu, baik. Baik ngagai aku kitu. Udah nya sida enggau naka ulih nyambung iya, nyambung iya, ngambi ke baik ngagai iya. Nama leka jaku Tuhan ti diberi Tuhan ngagai iya? Dinga tu. Dinga manah-manah. Master cannot use a wild horse unless that horse being broken. Nama reti jaku nya? Tuan iya enda ulih nunggang, enda ulih ngemai kuda nya enti kuda nya agi lial. Sebutlah ke jaku lial. Nama reti jaku lial? Siga. Siga. Tuhan bekenya mega padah Tuhan, Tuhan enda ulih ngena pengidup kitai enti pengidup kitai agi lial. Enti pengidup kitai agi lial. Nama lial tadi? Siga. Bekeni ke tuan iya ulih nunggang kuda enti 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 kuda nya mengkang siga, enda ulih ditepan iya. Jauh ti nunggang nya dah. Enda iya? Kecuali kecuali iya remuk ba mua Tuhan. Kecuali iya nyerahka pengidup diri empu ngagai Tuhan. All the pride, semua penyumbung lenyau. Lalu diatu ngemaruhka diri empu, Lord forgive me. Tuhan ampun aku. Tiap tuan, tuan, tiap orang ti ngempu kuda endang ingin deka menunggang kuda. Tuhan kitai endang ingin deka datai ngagai kitai. Endang ingin deka ngena pengidup kitai. Endang ingin deka ngena tiap iku anak iya. Tang ti anak nya agi liau. Baka ni ke ulih ngena anak nya? Tang ti anak nya agi manchal, benung manchal. Baka ni ke ulih ngena nya? So leka jaku dia madah, we need to be tame. Kitai mesti dijinakka. Jinak datai ngagai Tuhan. Amen. Tu chara kitai nyediaka jalai ngagai Tuhan. Lebuh kitai nyediaka jalai, Iya deka tama. Lalu nya baru kitai ngasaika mulia Iya. Orang bukai mega meda mulia Iya ba pengidup nuan. And you are, you become the carrier of His glory. Nuan nyadi orang ti ngemai mulia Iya. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, semua kitai nemu pengidup diri empu. All of us, we know our life. But our heart desire, we want to say, Lord, let every mountains, every every valley, tang ati semua kita dekat nyebut, Tuhan awak ke semua bukit, semua lebah, dirata ke magang ditimbun. Lalu aku Tuhan nyedia ka nyadi pengingin aku Tuhan nyedia ke jalai ngagai nuan tama ngagai pengidup aku. My heart desire Lord, my longing is for you to come into my life, the life of my family, church, community, nations. Tuhan, nya mah pengingin ati aku. Enti nuan ngembuan ati ti nyebut munyi nya, Tuhan aku deka ngerataka semua bukit. Aku deka ngasuh lebak nya ditimbun baru. Jalai aku ngai ngasuh jalai nya belengah lengguk mega Tuhan. Awakka jako nuan nyadi ketal iya ngerataka iya. Dalam hadirat Tuhan, enti nya ati nuan, nuan nyebut, Tuhan aku deka ngerata ke bukit nya. Aku deka aku ka ngasuh lebak nya diisi baru. Aku ga ngasuh jalai belengah lengguk nya dirata. Lalu deka aku ka ngasuh mulia nuan datai Tuhan. Aku ngasuh nuan aku ingin ke mulia nuan nya Tuhan. Nuan ngasaika nya. Aram kitai nutup mata kitai. Nadai siku meda. Enti nuan ngasaika nya, nuan nguasaika nya, Tuhan aku deka ngerataka bukit. Aku ngasuh lebak nya di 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 timbun baru. Aku ngasuh jalai ti belengah lengguk nya dirata. Close your eyes, ya. Tutup mata kitai. Enti nuan nyebut nya, nuan ka deka madah uji uji diri ke jari. Amen. Yes. Yes, tinggi agi. Kita terus menutup mata kita. Haleluya. Amen. Tuhan nuan meda. Nuan meda namun nuan meda jari anak nuan Tuhan. Nuan meda jari tiap iku sida ya. Lebih agi nuan meda ati sida ya Tuhan Jesus. Semua bukit-bukit ti ti tinggi nya Tuhan. Semua mua lebak-lebak nya Tuhan dirata ke nuan. Bukit ti tinggi nya ditumpul ke nuan. Semua jalai ti belengah lengguk nya Tuhan dirata ke nuan. Lalu sampi aku pagi tu Tuhan Jesus awak ke mulia nuan dikenatai ke ngagai pengidup sida iya. Let your glory O Lord just fill their life, fill our life, fill this church life Lord. Awak ke mulia nuan ngirik kami Tuhan, ngirik kami Tuhan, ngirik tiap iku kami Tuhan. Mulia nuan Jesus. Nya mah pengingin kami Tuhan. Mulia nuan ngirik kami, mulia nuan ngisi kami. Tuhan nya mah pengingin ati kami. Laban kami ngai ke enti pengidup kami baka kuda lial nuan enda ulih numpang ya Tuhan, nuan enda ulih ngena ya. Ampun kami Tuhan Jesus dalam pengelemi kami. Ampun kami Tuhan ti pengidup kami agi lial, runding kami agi lial, ulah kami agi lial. Ampun kami Tuhan. This is our life, oh Lord. This is our life. Tu mah pengidup kami Tuhan, kami nyerah ngagai Nuan. Kami nyerah. Siku aja Tuhan Jesus. Awakka kekudusan Nuan Tuhan ngemenuhka kami. Awakka kekudusan Tuhan Nuan ngemenuhka kami. Kami aus kemulia Nuan. We are longing, we are longing to see your glory, O Lord. Let your glory fill this place. Let your glory fill every heart, O Lord. Yes, let your glory just fill every life here. Awak kemuliaan Tuhan ngemenuh ke kami. Awak kemuliaan Tuhan ngemenuh ke tiap ikut kami Tuhan. Jesus. Terima kasih. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Inilah rinduku Yes, Lord. kepadamu segenap hatiku menyembahmu. Seluruh hidupku memujimu. Ku memujamu, ya Allahku. Ku berikan hatiku dan jiwaku, semuanya bagimu di dalam hidupku, di setiap waktu. Nyatakan jalanmu. Inilah rindu kami kepadamu Tuhan. Inilah rinduku kepadamu. Segenap hatiku menyembahmu. ngasai ke pagi tu. Yes, Tuhan udah ngerata ke bukit-bukit ba nuan. Tuhan udah ngasuh lebak nya di timbun baru. Jalai ti belenggu-lengguk nya udah dirata ke Tuhan. Lebuh nuan ngaku iya tadi. Tang utai ke datai ngagai aku pagi tu iya nya Tuhan deka meri nuan mulia iya. Tuhan deka mengurapi ngasuh nuan ngasai ke mulia iya. Lalu awakka orang di luar meda perubahan nuan ngasai ke iya lalu orang di luar mega meda perubahan ba pengidup nuan. Lalu enti nya iya nya nuan nuan ingin nuan ingin desire ingin ke mulia iya nya datai ke mua kitu. Nuan nyebut, Tuhan iri aku enggau mulia nuan nya. Tuhan awakka pengidup aku. Yes, I'm the carrier of your glory. Aku tu orang ti ngemai mulia nuan. Just datai ke mua diatu. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Awak ke datai ke mua, datai ke mua kita. Amen. Thank you. Tuhan ngasai Tuhan. Aku ngai semina ngai semina ngasuh bukit ku nya tumpul aja. Ngai ngasuh semina ngasuh deka namanya uh, lebaknya di timbuk baru. Aku ngai semina deka ngasai ke jalai ti beleng-lengguk nya udah ditimbun. Tang aku deka ngasai kemulia nuan pagi tu Tuhan. Enti nya pengingin ati nuan deka ngasai kemulia nuan datai ke mua. Yes. Tu tu ukai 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 numpul ke bukit tu ukai. Tu iya nya nerima mulia Allah Taala. Pagi tu kita deka nerima mulia iya. Yes, nyengkaum aku I'm, I, I'm longing for his glory. Nyengkaum pengidup aku aku ingin deka meda mulia Tuhan. Ngasai ke mulia Tuhan ba pengidup aku. Nya ba pengingin ati mega ngasai ke mulia Tuhan datai ngagai gereja kita. My heart is longing that The glory of God just fill this church. Oh mulia Tuhan ngemenuh ke gereja kita itu. Baka lagi baka embun, baka remang ti ngemenuh ke langkau Musa. Sampai aku rumah gereja Christ Baptist Church tu ati tiap iku kerabat kita dipenuh ke ngau roh kudus ngau mulia Allah Taala. Dipenuh ke ngau mulia Allah Taala. Lalu kita empu belak ngasai ke ya. Lalu orang di luar mega deka nemu pengamat deka meda kesaksian nya. Tuhan Jesus tu sampai aku Tuhan. Teguh ati nuan ku. Terima buka ati nuan ngagai Tuhan. Tuhan Jesus tu sampai aku Tuhan. Pagi tu nuan ngubuh ke kuasa mulia nuan. Mulia nuan diiri. Oh baka ai sungai ti bepancul Tuhan. Mulia nuan dipenuh ke ngagai nuan tu Tuhan Jesus. Ngagai tiap ati ti aus. Ngagai tiap ati ti aus Tuhan. Oh pagi tu Tuhan nuan mencurahkan. Nuan mencurahkan. Nuan mencurahkan kuasa Roh Kudus. Oh Roh Kudus come right now. Mulia Tuhan. Mulia Tuhan. Mulia Tuhan. Mulia Tuhan dipenuhkan. Mulia Tuhan. Yes Lord. The glory of God just fill. Fill them, oh Lord. Hallelujah. Penuh sidaya Tuhan. Penuh ke sidaya. Oh Roh Kudus come. Mulia Tuhan pagi itu. Mulia Tuhan pagi itu. Come. Oh hallelujah. Mulia Tuhan dandai. Mulia Tuhan dipenuhkan. Yes Lord. Yes Lord. Come. The glory of God just fill this place. Oh hallelujah. The glory of God just fill this place. Penuh ke Tuhan. Penuh ke tu. Penuh ke penghidup itu Tuhan. Penuh hallelujah. Come Holy Spirit come. Penuh. Come Holy Spirit come. Oh hallelujah. Thank you Lord. Yes, come and fill them. Come and fill them. Penuh ke tiap ikut sidak ya Tuhan. Penuh ke tiap ikut sidak ya. Penuh ke tiap ikut sidak ya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Penuh ke sidak ya Tuhan. Come Lord, fill them, fill them. Fill them right now Lord, fill them. Penuh ke sidak ya. Penuh ke penghidup sidak ya. Dalam nama Jesus. Yes Lord, come. Oh, hallelujah. Oh, come Holy Spirit, come. Yes, come Holy Spirit, come. Roh Kudus, Roh Kudus, yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, yes, pray. Hallelujah. Roh Kudus, yes, yes. Roh Kudus, sirik sidaya. Roh Kudus iri sida ya dalam nama Jesus. Hallelujah. Just lay hand on them, uh, pray. Hallelujah. Oh yes, Roh Kudus iri sida ya. Iri sida ya dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, dalam nama Jesus. Come, Holy Spirit. Datai Tuhan. Oh, mulia Nuan. Mulia Nuan. Mulia Nuan ngiring sida ya. Nadai siko ditinggal. Nadai siko diselia. Pagi tu Tuhan. Yes, come and fill them. All of them. All of them. Mulia Nuan. Mulia Nuan pagi tu Tuhan. Mulia Nuan pagi tu. Mulia Nuan pagi tu Tuhan Jesus. Mulia Nuan dikenatai ke pagi tu Tuhan. Mulia Nuan dikenatai ke pagi tu. Come. Haleluya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Come Lord, come. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Dalam nama Jesus. Mengalir, mengalir. Mengalir Roh Kudus. Mulia Nuan, mulia Nuan. Mulia Nuan dia. Mulia Nuan Tuhan. Oh, mulia Nuan Tuhan Jesus. Mulia Nuan Tuhan. Mulia Nuan. Mulia Nuan. Mulia Nuan Tuhan come and fill this place. Yes, Lord. Terima kasih. Terima kasih Jesus. Nuan Tuhan di mana? Fill all of them. Fill all of them with your anointing. Engau kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Tuhan bekerja ba ba tiap ikut sida ya. Tuhan bekerja ba tiap ikut sida ya Tuhan. Nadai siko diseliah Tuhan. Nadai siko tiap-tiap ikut Tuhan. Tiap-tiap ikut belak ngasai ke kuasa Nuan. Ngasai kemuliaan Nuan. Come Holy Spirit come right now. Hallelujah. Oh datai Roh Kudus. Datai Roh Kudus. Datai Roh Kudus ya Tuhan. Mulia Tuhan. Mulia Tuhan diri sida ya. Dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ke ngagai tiap ikut malam menjadi itu Tuhan. Tiap ikut malam kami Tuhan kami awas kemuliaan Tuhan. Terima kasih Jesus Tuhan ngiring mulia Tuhan pagi itu bagi kami. Terima kasih Tuhan Jesus. Tuhan ngiring tiap ikut kami ngau mulia Tuhan Tuhan. Kami baka baka kuda tu dah di jinak oleh Tuhan. Baka kuda tu dah diremuk oleh Tuhan Tuhan. Nuan oleh nunggang. Nuan oleh ngena kami penghidup kami Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Oh Tuhan mubuah ke kami. Mubuah ke kuasa Roh Kudus Tuhan ngagai kami. Lord, thank you for your goodness. Thank you indeed, Lord, this very morning, oh Lord, you touch us. That indeed, Lord, our our life is just like oh, that wild horse that already been tamed by you, oh Lord. And this morning, that you ride on us. This morning you ride on us. This morning you just fill us with your Holy, Holy presence, oh Lord, with your glory. Pagi tu Tuhan ngiring isi kami ngau Roh Kudus Tuhan, ngau mulia Tuhan, ngau hadirat Tuhan. Ya alai, aku terus nyerah ke semua raban bak gereja CBC itu Tuhan. Tidak berpuan dari itu tiap ikut bala kami. Belak ngasai kemuliaan Tuhan ya Tuhan Jesus. Dini dini kami jingkang, gini gini kami datai. Orang di luar indah bedak, bedak mulia. Mulia tu dah dicurah ke Tuhan bak penghidup kami Tuhan. Mulia tu dah dicurah ke Tuhan bak penghidup kami. Tuhan, nakak mah pemadas, pemadas Tuhan. Lalu kami nyebut, aku nyebut Tuhan terima kasih. Thank you for your grace, oh Lord. Thank you for your grace. Terima kasih aku pengasih Tuhan, Tuhan. Oh, in our weakness, you are there to forgive us, to cleanse us. Dalam pengelemi kami, Tuhan, Tuhan bisik dia nuci bersih kami. Lalu oleh pengasih Tuhan, kami ngasai ke Mulia nuan pagi tu. Tuhan terima kasih. Thank you Lord. Thank you Jesus. Turunlah kemuliaanmu Penuhilah seluruh bangsa-bangsa Hadiratmu ada di sini Saat kami Harap kita sama muji ya, nyembah ya dalam kekudusan dia, dalam hadirat ya. Turunlah kemuliaanmu Mulia Tuhan Nur saya gitu Bapak kita. Karena singgung kita ditinggal selesai ke pemanas mulia Tuhan. Bangsa-bangsa Yes, Lord. Hadiratmu ada di sini Saat kami menyembah Oh yes, Lord. Turunlah kemuliaanmu. Hadirat Tuhan ada di sini. Saat kami menyembah. Oh, haleluya. Yes, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Mari kita nyembah. Amen. Yes, haleluya. Shikarabalalaluya. Yes, haleluya. Raba-raba kasirabalalu. Oh, ti nuan ngasai ke nuan baka beperang. Baik utai nya ngagai tempat ti tinggi iya nya ngagai mulia Allah Taala. Baik semuanya dalam sampi nuan. Lalu kangau ke Tuhan campur tangan dalam pengidup nuan. Oh, haleluya. Oh, yes God. Haleluya. Yes God. Turunlah kemuliaanmu. Amen. Haleluya. Penuhilah seluruh tempat ini. Amen. Pagi tu meda Tuhan megai jari nuan lalu ngangkat ke jari nuan tinggi. Yes Lord. Yes. Saat kami menyembah. Jari terlemi Tuhan angkat ke baru. Yes, penghidup terlemi Tuhan angkat ke baru. Oh yes Lord. Yes. Oh yes Lord. Penuhilah seluruh tempat ini. Yes, hallelujah. Hadiratmu ada di sini. Saat kami menyembahmu. Oh yes Lord. Turunlah kemuliaanmu. Yes Lord. Penuhilah seluruh tempat ini. Yes, hallelujah. Hadiratmu ada di sini. Oh Tuhan angkat ke jari tunjuk lebih. Oh yes, pucuk tunjuk terkulai. Oh sumbu tunjuk ke padam. Oh Tuhan nyalai kita ngasai. Oh kita datang ke hadirat Tuhan. Di sini. Yes, mulia yang di sini tu. Saat kami menyembahmu. Wow. Oh yes Lord. Hadiratmu ada di sini. Yes Lord. Saat kami menyembahmu. Yes, hadiratnya ada di sini. Hadiratmu ada di sini. Saat kami menyembahmu. Salam. Yes, Lord. Amen, Jesus. Tuhan terima kasih pagi itu. Kami ngasai kemuliaan Tuhan datai ngagai penghidup kami. Kami ngasai ke jari Tuhan megai penghidup kami. Ngiring pejalai penghidup kami. Lalu kami lalu mai kami ngagai mulia Tuhan. Mai kami ngagai baksa Tuhan. Mai gereja kami ngagai peneka Tuhan. Ngagai mulia ti besar lagi. Ngagai hadirat Tuhan ti dalam lagi. Tuhan terima kasih semua ruang bilik kami sini tu pagi tu. Kami bersampi. Tuhan mai Tuhan, mai kena ikut kami ngagai mulia Tuhan. Ngagai basa Tuhan. Ngagai pemanas Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Semua puji, semua basa, semua mulia ngin Tuhan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua dah bersampi so nyebut. Amen. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih. Jadi kita tahu duduk. Kita bisa jago gerah. Begitu. Nyadi tu bisi jaku gerah ke penudi enda iya nya Audio Bible Contest ABC ngagai bala anak-anak kitai ngagai Children Church 26 hari sebulan sepuluh bisi ABC ok nyadi sebedau nya sida iya bisi program au belajar ke Bup Kudus. Lalu satu kedua nya minggu depan bisi Youth Conference ba Jalai Setakan. Okey. Pos Baptist. Oh, Jalai Sungai Tapang. Okey, tu ya. Jadi Kuching Youth Leadership Conference. Jadi siapa tu udah register, mayuh bala udah register datai maya nya ila. Okey, 6 ngagai 7 hari bulan. Okey. Mayuh speaker udah datai. Lalu pia mega minggu siti deka datai ujung bulan tu, segu nyerah ngagai pastor tu. Ba youth tu manah amai ok madah ngagai bala enti kita bedau register enda sempat register beri aja nama sehari tu lagi kini ok ok masuk enti kita nadai nadai chukup belanja madah madah ngagai opis au ok ngagai bala nembiak lebih agi ok enti kita enda chukup nadai belanja kena mayar yuran nya. Mesti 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 madah ok anang ketegal kurang belanja kita enda datai anang ok so mesti madah so kebuah ku nyebut tu laban chukup ingin deka meda youth muda mudi CBC bela diberekat lebuh maya nya ila ok Tuhan berekat. Ok yuran ti dibayar kita nya termasuk enggau pemakai sekali ok. Jadi au enggau pemakai yuran 40 ringgit ya. Okey. Okey, ke penudi ya, nya kita bisi gempuru besai ujung bulan 9 tu. Ah okey. Jadi bisi bisi slide uh, speaker nadai. Ah, ya, ya. Ah, gempuru besai bu slide nadai. Nadai. Okey. Jadi gempuru besai uh, 19 ya, 20 uh, 21. Jadi gereja kita bisi lain orang diau. Jadi mayuh seluruh Sarawak datai. Jadi ba gereja-gereja bukai mega. Jadi anak ni ingat datai ba gempuru besai ba ACS ya. Association Churches. Okey. Lalu bekenya mega sapa ti ka jadi volunteer jadi usher, jadi usher maya nya contact Pastor Indi. Enda cukup orang diatu jadi tau Beri nama ngagai Pastor Indi ke pagi tu au sapa ke nyadi usher. Lalu ukai tu sepasal diperansang, diperansang nyaup balam gempuru tu. Okey. Jadi nya aja uh, announcement pagi tu jaku gerah. Uh, aku aram kitai besampi. Uh, kepala kitai aku ngira kita lah. Apai kami di serega terima kasih utai ti udah dikereja kami di tengah-tengah kami. Nang amat Tuhan jaku nuan madah lebuh kami nuchi diri empu. Lalu ngemaruhka diri empu, besampi, lalu dia mulia nuan deka datai. Dia nuan deka ngereja pengawa ajiah ti besai. Nuan madah, O Tuhan, pegila nuan deka ngereja utai ti besai nengah pengidup kami. Terima kasih Tuhan, kami pulai enggau pengering ti datai ari nuan, kami pulai enggau pengaga ti diberi nuan ngagai kami, kami pulai enggau pemenang ti udah diberi nuan ngagai kami. Lalu pemenang nya dipegai kami belama-lama iya. Terima kasih Tuhan ke pemanas Tuhan. Lalu berkat semua bala raban kami. Yang sakit nuan udah ngerai, tusah ati nuan udah merindang sida iya. Yang ke bergumul Tuhan udah muka jalai. Lalu Tuhan bukit udah ditumpurka. Lebak udah ditimbus. Lalu jalai ti belenguk udah dirataka. Kami bejalai ba jalai ti lurus disediaka nuan ngagai pengidup kami. Terima kasih ke pemanas nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut Amen. Tuhan jadi kebesai ke Tuhan. Ketemu baru ba minggu ti datai. Ingat Tuhan kitai cukup manas enggau kitai. Amen. Amen.